Okay, boss. Awang boss. Mabalingan naman minsan, boss. Boss. Ganito ka lang. Ito po. Disupli me, boss. Thank you, boss. Sana all. Yes, mga kateteng, tayo ngayon ay pupunta sa Barangay Sarmingan sa ating barangayanihan sa HPG FS Rap. Welcome to Barangay Sarmingan, mga kateteng. Ito ang barangay ng maraming sarming. Ano ba ang sarming, mga kateteng? Ang sarming ay salamin. Yan, Ilocano yun, sarming sa salamin. Ibig sabihin, kami ay naliligaw na. Wala na yung mga kasama namin. Sundin mo lang ang daanan, pare ko eh. Sundan na lang natin yung tricycle. Wala nang tricycle, walang tricycle. Ayun na sila. Ayun, buti na lang may mga mabubuting loob na nag-aantay na hindi na maligaw ang mga... Bumali kayo. Yung, itong dalawang to, ang pinakagwapong... Yun, si Hill, pare Hill, oh. Ayan, dito. Ayan. Well, mabaling kayo gawin din, mga sir. I-KWJ motoron. Agyaman ngayon, may nangititin na ikargawin yung motoron. At mabaling kayo gawin din, sir. I-KWJ yung motoron. Mabalino din, sir. Mabalinan, ma'am, mabalinan. Thank you, ma'am. Wala yun lang. Sir, nga mga bagas sponsor na guide to yun. Sige, sige. Mabalinan. Ano, ituloy, wasanin. Ituloy. Kami ti Salon Up. Tapnon iti kasta, umuna ti amin. Nadanon mi, dahito apo nga lugar. Nakas makitam ti puso apo ti tunggal maysa nga nagbaling nga riders apo. Namahal nga nagpatingga ti dayta di masursuruan kami ken maysa nga banag nga impagadagad da kada kami apo tapnon iti kasta dagiti mangipang pangulo kada kami akas na kay kapangan mi apo nga nagbaling nga riders dayto apo FSRAP sa Association Entire the Philippines nga ipangpanguluan dagiti highway patrol apo no payawan dagiti mangipang pangulo kada kwada nga magyaman kami iti kadati representative da apo Dios iti Ilocosur kastamot ti maton kada kami iti presidente mi apo nga naayat ken alibtak isu apo Dios ni Presidenta Teng Sabate ken ti associate na apo Dios ken kada kami amin agyaman kami ken ka ta sikat ti Dios nga nangipaay iti panawen kada kami tapnon ni kasta apo adda kami ita nga lugar dili apo nga diso ket pagyamanen mi met dagiti recipient itangal daw dawaten mi ti pamindisyon mo apo kada gitoy nga maiwaras nga kas panangi ipay mi met apo iti bendisyon iso itid mo kada kami sud gapo na apo bendisyon dagitoy nga maiwaras kada gitoy nga isu apo nga umawat itangal daw kasi kakadi apo iti mangi talimudog ti puso da apo Dios nga sa ala nga iti highway patrol ket agtilew ti kalsada hindi ket pay apo mangi pasimudaag nga kagiti agindag kita do mga lugar nga awanan apo ket aramatem dagitoy apo nga instrumento tapnon da kami nga umili apo Dios may ipakita nga damot ti puso mi apo kadagiti awanan ket dawaten mi ti pamindisyon mo ket ited mo apo Dios akan kanayon iti salunat ken iti kapya tunggal may sa kada kami nang nangruna apo dagiti riders sa kadwa mi apo sika iti maksalwat kada kami amami yaman kami tangal daw ket ited mi aming nga gloria ket so aming nga papadayaw kasi kalang Dios ti may kari nga maidayaw ti terong panagbiat mi agyaman kami ken ka dahil ti dawat mi tinagan na po mi Jesus amen.